a joint endeavor to plant trees, and we are very glad to you for giving support from Nagar Nigam, because RBI has taken a pledge to plant 1,000 trees every year in the city in which it functions. So हमारा premises में हम 1,000 trees लगाएंगे तो it become too much, तो हम decide किए हैं बाहर लगाएं. तो बाहर लगाने के लिए उसका सिंचाई, उसका देखभाल करने के लिए हमें किसी को चाहिए. We needed a partner. So sir, we are very grateful to you for giving us that partnership, because planting tree is not difficult, but taking care of the tree is a lifelong commitment. So I am so glad that the mayor has agreed to extend that lifelong commitment to us. हम लोग ऐसे किए हैं कि RBI खर्चा सब करेंगे, रिक्वेशन क्लब उसको मॉनिटर करके देखेंगे कि वो पेड़ का देखभाल ठीक से हो रहा है कि नहीं. वो इन्वेंट्री भी रखेंगे ताकि जो लगाए वो भी आकर देख सकते हैं कि उनका पेड़ ठीक से ग्रो कर रहा है कि नहीं, एंड अगर अडॉप्ट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं. एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड थैंकफुल टू द सिटीजन्स ऑफ एंड द एसोसिएशन, Citizens Association, nurturing this park. We hope to have a long-standing partnership with you. And today, the Mayor and Union Bank of India have agreed to adopt this park. So whatever facility, so I think a big hand is necessary for the Union Bank gentleman, Mr. Revatkar here, who so readily came out to take on the responsibility. And I will be very happy if within 7 days, the Citizens Club and Union Bank take it forward and ink the agreement, what they want to do. So this is the beginning. सर हम इधर 150 लगाएंगे, जैसे RBI लगा रही है, बट इसके बाद हम जानकीपुरम स्टेडियम में जैसे आप बताए थे उधर 1000 लगाएंगे, 100 RBI and 100 every bank and NABARD. So we'll partner with NABARD and the lead bank and any bank which wants to come forward, and you will have to help us with the location and the promise that it will be taken care of. And thereafter, if we get this kind of citizens clubs who come forward to take care of the plants, we will even go beyond 1,000, so there is nothing. Because I think it is necessary. And with this, I have a small request. In other states, there is a law that if any developer or a real estate contractor cuts down trees for construction, he has the obligation to plant equal number of trees in a different place. Until he plants that, he is not given clearance from the government. मैं आपको अनुरोध करूंगी कि यूपी में भी आप ये लागू करिए, एंड इसको करने से if for some reason you need houses in a particular place, at least you can have those trees elsewhere. So this is done in Maharashtra, this is done in Orissa. Compulsorily उनको करना पड़ता है. अगर 50 पेड़ काटना है तो 50 पेड़ दूसरी जगह ट्रांसप्लांट करना है या लगाना है. तो आपको भी हम अनुरोध करेंगे कि यूपी में भी ये आप अगर कर सकेंगे, और आप RBI की तरफ से कोई सहायता चाहिए तो हम लोग देने के लिए तैयार हैं. थैंक यू सो मच.